¿Sueles apretar la mandíbula sin darte cuenta? ¿Duermes con los dientes y la mandíbula apretada al dormir? Te voy a enseñar a hacer unos ejercicios para quitar tensión de la mandíbula y relajarla, para poder descansar y evitar problemas dentales, problemas en la articulación de la mandíbula y el bruxismo, además de evitar dolores de cabeza por crear esta tensión en la mandíbula y problemas de cuello, ya que esta tensión se extiende al cuello y a la nuca. El bruxismo tiene su origen que es psicológico por exceso de estrés y rabia contenida, y no vamos a conseguir eliminar esta tensión en la mandíbula si no eliminamos estas circunstancias de nuestra vida, pero con estos estiramientos y ejercicios conseguiremos aliviar los síntomas y la tensión, mejorando nuestra calidad de vida. Este ejercicio número 3 lo podemos hacer sentados en el suelo, en una silla o de pie. Es muy importante que todas las presiones se realicen por igual en los dos lados, con la misma presión aproximadamente, para no desequilibrar la mandíbula. Empezamos presionando el cráneo desde el interior de las orejas. Vamos presionando con las manos mientras aflojamos la mandíbula con la boca entreabierta, soltando la tensión por completo. Ve cambiando la posición de las manos y presiona por diferentes partes cercanas a tus orejas y huesos del cráneo. Ve buscando y palpando los puntos dolorosos que vayas encontrando, haciendo un ligero vaivén con tu cabeza mientras vas descubriendo los puntos dolorosos y presionas para liberarlos. Siente cómo te consuela dejar la boca un poco abierta y relajada mientras presionas debajo del hueso de los pómulos. Coloca la mano debajo de las orejas y vuelve a aflojar la boca y toda la mandíbula. Puedes agacharte colocando los codos en tus rodillas o encima de una mesa si estás sentada en una silla. Procura tener siempre la boca entreabierta con la lengua dejada caer en el paladar suavemente para evitar la tensión mandibular. Voy a subir una serie de vídeos, cada uno con un ejercicio distinto para que puedas practicar cada ejercicio el rato que tú necesites conveniente para descargar la tensión acumulada en tu mandíbula. Y puedes repetir los ejercicios de todos los vídeos de 1 a 3 veces al día. Sigue haciendo el resto de los ejercicios que muestro en los siguientes vídeos.